APHLC pachekrongpo. Komat neli ke pharo pho pho ta keron pu kente. Ha? Lasi media atum te ho mo arju pame noi la non nangkarju aplok atum APHLC binong pensi ako APHLC pajoin ma, ma BJP Congress ma arju pame noi. Nelitum ke chobai de. Lahelo. Lasi non abangke joining program abangke la ne pedam thulo nang. Non nelitum lam arju pon thulo nang. Ai nelitum treasurer akehai Rajan Timung, alangli dak stage along vangsi alangliphan tame minute kethom an kethan aphan neli anghor piponlo. Development! Development! Development. To pini mega rally labangso a-rally along nangchetongdun an, lapen pini labangso mei kecharipon, mei Hemphu, lapen ilitum non MP election along kachetoidun, ilitum asar J.I. Kathar IAS retired, lapen Dima Hasao pen nangchetongdun ex MAC Daniel Langthasa lapen Central Committee abitung do-an, lapen dak kachetong arat do-an aphan tame APHLC akachesong akardom nangtum aphan pipijirlo, kardom. Apor pini namoilo, ningkan phlikep aphi nanglitum ning done avene, ningkan phlikep aphi regional a-party pen meeting akethe kedolo, pini ta ephonglo. Mama ning do. Kedamtang ningkan phlikep aphrang ilitum a-stage kekim ho lapu gari pasangre nana. Halaso ke ASDC a-movement ahut. Halaso ahut hajar hajar amu non ason thakthak si ilitum meeting dolo, amat ilitum election chedamlo itum haidet halaso ta. Di, non APHLC ta ilitum non dak itum ongdung ningkan phlikep pen aphi itum non dolo, itum non haivekpo, lapen hailo. Ilitum kopi apotsi ilitum non ron kachedan nangkok, ron kachedan nangkok atheke lahelo. Ilitum alongle phelang, ilitum asakuri, ilitum a-business an, lapen ilitum a-political na apa ajakong do-an nangkechi-et a-party along pensi ilitum nonke ron chedanpo. Halatum ilitum aphan elam e-arjuje. Ilitum APHLC atum kipu abatai batai pupiklo. Paragraph 27 ateng pen kam klemnon. Keche kebi atum aphan voter list pen amen ingthan nangji, council election along ke latum vote nangjok longle puta latum arjuje. High Court alam ta patepekplot. Kali ma kalang? High Court alam ta latum patepekplot. Non latum thobatpo. Di, pining me pen ke, di, pining me pen ke, Tuliram Ronghang ta mek jan thekthe ingthak soji. Lapen Amar Sing Tisso ta amek jan thekthe haiboi toji. Lahelo, lasi pini ladak nanglitum kevang an arat J.I. Kathar nanglitum aphan poisa nangpi pen nonke van ma? Kali. Poisa nangpi ma nanglitum aphan? BJP amei ke meeting nangdun noi, pharo pho nangpipo, suri isi nangpipo pusi kepai. Pen monit kachingrum kali ma kalang? Ethe alam itum ning do nangji. Karbi avote dak chejonglo pulote itum kehai ta bisi la, anke non Dimasa, Boro, Adivasi, non Okhomia, Hilonjia atum, non itum along do-an, ante kehai hede je alam masi ave. Proshno uthe. Non itum ilitum labangso election ke lake, edet elongri atum chelaikom thip nangji, longri longpar atum chelaikom thip nangji pu abangsi pini ta la-an ilitum kangchir kelang-ik pen kevang. Kali ma kalang? Dak angbong, komatne abang jongsi mo election apor ahut BJP atum nanglitum aphan pharo pho suri isi pen apa manghuji bor-i pulote manghudunri don atum. Manghudunri. Neliphan kodak meeting vangpo pu ahut isi sodak dak ar-om lukluk abirta do. Halaso abirta ke lahelo. Nangli pini meeting along dun pulote lam thanvek tha laso alam pu abang. ASDC atum non ilitum aphan nangpachedan dunji aphan. Ilitum methang inglong aso vote nangpathak dunji aphan. Kuti isi atangka alangtum aphan ka-sanction pini do chingvai-etlo pu alam. Lasi ilitum, itum methang chepalu nangne don atum. Non election apor ahut alangtum tadi, kedamtang MAC election ahut, constituency 26 pen alangtum avote longlo 15,000. Ante kopi ale si MP thurnang hala. Di. Kali mana? Dak an cherap tu noi. Bonta laso kuti isi ajoine alangtum non candidate place po. Lapen hini pen abang ke CPIML. Angkanpi East West Dima Hasao pen pine 1000 bang long tahai mene. Seta lata inglong aso vote khak tu nai pulo. Lasi pini ilitum manghu dun nangne, lapen lahai kemanghu aparty aphan itum vote jok nangne. Ilitum eklai bet to pen itum avote chejok senang. আজি কিহৰ কাৰণে আমি ইমান ৰাইজ উঠি আহিছে? কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওটো এইটো Sixth Schedule area। এই গতিকে পেৰেগ্ৰাফ 20ত কৈছে যে ট্ৰাইবেল এৰিয়া, ইয়াতে অকল কাৰ্বিসকলে অধিকাৰ নহয়, সবেই ইকুৱেল আছে ট্ৰাইবসকলে। কাৰ্বিয়ে হওক, ডিমাচাই হওক, গাৰোৱে হওক, কুকিয়ে হওক, ৰেংমাই হওক, বড়োৱে হওক, আদিবাসীয়ে হওক, আমি সবেই একেলগে আমি এতিয়া ফাইট কৰিব লাগে। কাৰ কাৰণে আমি যুঁজিব লাগে? কাৰ কাৰণে আমি ফাইট কৰিব লাগে? যিসকলে আমাৰ অধিকাৰ কাঢ়ি লৈ গৈছে, যিসকলে আমাৰ মাটি, আমাৰ এই সকলো চাকৰি, আমাৰ সকলো এই বেহা বেপাৰ আৰু এই সকলো পলিটিকেল পাৱাৰ, এই সকলো আমাৰ পৰা অলপ অলপকৈ আঁতৰাই নি থকাসকলৰ কাৰণে আমি যুঁজিব লাগিব আৰু আমি ফাইট কৰিব লাগিব একতা হৈ। সেইকাৰণে আজি বড়োসকলে ওলাই আহিছে, ডিমাচাসকলে ওলাই আহিছে, আজি আহোমসকলে ওলাই আহিছে, আদিবাসীসকলে ওলাই আহিছে আৰু ডিমাচাসকলে ওলাই আহিছে, তিৱাসকলে ওলাই আহিছে, চিয়াংসকলে ওলাই আহিছে, ৰেংমাসকলে ওলাই আহিছে। এই গতিকে বিজেপিসকলে কয় যে অকল কাৰ্বিসকলে, অকল ট্ৰাইবেল ভোট অকল আপোনালোকে পালে ক'ত জিকিব পাৰিব বুলি কৈছে। এইবাৰ চাওক না কি হ'ব, দেখা যায়গা। এইবাৰ দেখা যায়গা। बीजेपी को हम लोग दिखाएगा। Kali ma kalang? Ilitum ta chepaklang dun nang. Amarsing Tisso ason lam ningje thekthe, parliament along si thekji pehla. MP ticket longji, alam ni kangther jimbo. La media korte atum arjulo ke. Di, nelitum ke Assam along si dopo. Chekak ke la power pen development si kenangji. Di, are parliament along kenang, hadak ke apor long. 1 minute sir, honorable speaker, 1 minute, 1 minute. Lason jaga di kipu nangji adi, hadak ke la pulote lake. Lason apuni aphan chotoi dun nang nelitum. Therak lapen me. Ahok lo. Ningkan 70 therak tanglo, therak tanglo. Choklo, dorlo. I therak, chepatherak nangnelo ilitum. I, hala dak ke mo lam ningje thekthe lote bang speaker. Are ben ja ya. Ilitum therak nangji lake. Rat atum si. Hekse amonit nangji. Reset amonit nangji. Alangli inut IAS keklem tang. Constitution kethek tang. Di, Constitution kethek tang. Lasi, ilitum RJD klui mana keman, Article 244A. Alangli jongsi seme kedenglo pulote alangli ke la ningje dun thepo. Kali ma kalang sa? Ningje dun ni. Lahelo. Lasi ilitum paningje dun nang, la lam tha peri lam theng tong tong. Kardom.